差很远，就你觉得有什么，他们做了什么改变吗？其实大家这种世界排名前十几啊几的选手水平都差不多，所以说第一局可能他们自己没有做好一些准备，然后第二局他们及时调整过来了，我觉得就是可能在场面上就比较相似。soalnya ranking antara mereka dua pasangan ini sebenarnya lumayan dekat ya, jadi boleh dikatakan mungkin di set pertama tuh lawannya itu kurang siap, jadi mungkin di set kedua mereka udah lebih siap, jadi permainannya tuh perbedaan selisih nilainya tuh nggak terlalu jauh. Lawan yang paling dia waspadai siapa dan kenapa di pertama kali? 就在这次印尼公开赛里面，你们觉得会比较强劲的对手是哪个组合？然后现在其实剩下的还有像印尼本土的阿曼德，他们一直主场作战都不错，然后包括我们下半区的马来西亚，他们今天打完其实都强劲对手，再加上是我们自己队友，肯定是世界第一，肯定是最强的对手。Sebenarnya kalau misalnya dari Indonesia sendiri juga punya mix double yang bagus sih, tapi kalau misalnya untuk keseluruhan secara turnamen itu mungkin dari mereka sendiri, maksudnya itu pasangan nomor satu dunia yang Cheng Huang sekarang ini yang lebih kuat, yang lebih diwaspadai. Terus pertanyaan terakhir, persiapan buat pertandingan ke depan seperti apa? Nah, 对手还没出来，因为所以说还没有做准备，等他们打完，我们再针对他们做准备。Lawannya belum jelas ya siapa lawannya besok, jadi setelah itu nanti mereka bakal bikin preparation. Terima kasih, Mbak.